podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai a chroeso i bennod arall o Pod Rygbi Cymru gyda fi, Carwyn Evans, yn yr hot seat. Maen nhw wedi rhoi, maen nhw wedi rhoi'r pressure 'ma, maen nhw wedi rhoi'r cyfrifoldeb 'ma i fi gyd, a fi'n gobeithio eith popeth yn iawn. Yn amlwg ar hyn o bryd, dyw pethau ddim yn mynd yn wych i Gymru ar y ca. Hanes yn cael ei greu yn colli 11 gêm yn olynol. Tro cyntaf mae hynny wedi digwydd, ond mae'n hanesyddol yma hefyd yn yn podlediad Pod Rygbi Cymru. Nawr, i unrhyw un sy'n gwylio, mae'n bosib bod chi wedi gweld gwyneb newydd ar y sgrin, achos heno dwi'n cael cwmni Nick Williams sydd wedi ymuno 'da ni ar Pod, Pod Rygbi Cymru. Croeso mawr, Nick, a diolch yn fawr am ymuno â ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Dim problem gwbl, mae'n mae, mae braf, braf dy gael di yma gyda ni. Um, dim Iestyn heno, gwaith coleg uh, wedi, wedi cymryd drosodd sy'n digwydd wrth gwrs. Ni gyd yn gofod gweithio bob un o hyn, felly fydd Iestyn nôl, dyn ni gobeithio wythnos nesa. Ond um, Nick, ac ein gogleddol, eisiau cyflwyno chi'n ein gwrandawyr a'n gwylwyr ar draws y byd. Oce, wel, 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 diolch am y cynnig. A ga i jyst deud bob parch i Carwyn hefyd, Harris, cos uh, es, es mae o wedi symud i dreigiau, mae, mae, mae canlyniadau nhw wedi, wedi gwella lot, curo, curo'r uh, uh, gweilch a di Sadwrn eto yn, yn y tîm datblygu, so instant impact i fo, yndi? Odi, odi'n sicr, mae'n edrych o pethau chdi gweithio'n dda iawn iddo fe. Yeah. Uh, Oce, okay, wel, dwi wedi bod yn cefnogi tîm uh, Cymru, wel, ers, uh, wel, wel, o'n i hwyr i, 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 i chwarae rygbi, a i, mi eis i, i coleg a geis i cyfle i chwarae rygbi yna. A wedyn, yr un amser, uh, oedd yr clwb yn dechrau yn, yn dre o, o lle wedi'n dod o reiddiol Llangollen. So, a wedyn, dwi wastad wedi mwynhau mynd lawr i Gaerdydd i gwylio'r gêm, a dwi wastad, wel, wastad wedi licio uh, y White Swansea a, a, a ar y pryd ath uh, rygbi y rhan rhanbarthol dechrau y cefnogi y Gweilch. So, uh, dwi'n meddwl, dwi'n fyny efo'r Alun Wyn Jones, mae'n faint o weithiau dwi wedi weld Cymru yn chwarae lawr yn, yn Gaerdydd, a dwi wedi bod mhob man yn Ewrop, a i, nes i hefyd i Japan, i Cwpan y Byd, a, a dros yr haf rwan, dwi wedi uh, i weld y dwy brawf uh, yn Awstralia, mae gen i ffrind yn Awstralia, so yeah, so mae'n ei gael mawr yn rygbi. Ond wel, ydy, ffantastig. Mae hwnna, ma hwnna'n tipyn o CV i ddod gyda chi i'r pod Rygbi Cymru. A'n diddorol, o'ch chi'n sôn fan'na bod chi wedi bod yn Awstralia yn yr haf, ond hefyd yn mynd i'r tipyn i'r stadiwm yna dydd Sul ar gyfer y golled erbyn Awstralia. Yym, Wel, man man i ddechrau fan'na de mewn ffordd, yndyfe? Eich argraffiadau chi o'r gêm a falle, a, a bod yn y stadiwm dydd Sul? Wel, mi eis i lawr uh, a'r gêm, yn i, i deud y gwir, nos Sul, yn i'n meddwl, o, dwi wedi cael gwared, dwi wedi cael digon o'r, o'r cefnogi Cymru, o'n i'n mor siomedig. Uh, erbyn rwan, dwi wedi uh, meddwl am amdano fo. Ga i jyst dechrau deud pob clod i Joe Schmidt. Uh, mae o ffordd dda iawn. Uh, mae o, ma, ar, ar, fath o dewis uh, Skelton, a, a dwi'n meddwl, mae'n ma gwmffyn o dyn yn dydi, ond a oedd o'n wedi dweud, wel, lle mae Cymru yn gry? Lle oedd Cymru yn gry dros yr haf? A wedyn oedd oedd yn ateb hwnna, sganner symudol, stopio hwnna, a, a wedyn, wel, so oedd o'n, you know, a hefyd y boi yn chwarae rhif 6, oedd captain uh, Harry Wilson, mae o dipyn o chwaraewr hefyd, ond oedd o, gath o uh, anaf yn doedd, uh, allan efo concussion. A Seru, uh, uh, Uru, dwi'n meddwl, di enw fo, a o dod i fewn, ond o'n gallu chwarae chwech neu'r ail reng. So oedd o dipyn o'r pwysau, uh, dipyn o bwysau ar llinell ni. A'r, dwi'n meddwl, you know, oedd hwnna'r uh, yn dda iawn. Uh, pan dwi'n meddwl am y gêm, uh, oedd y scrum un peth, yn ti'n meddwl am rhywbeth positif, oedd y scrum yn positif. A i deud y gwir, yn y cyfres, mae'r ail fle, mae'r rhwng, front row wedi mynd yn dda. Prop pen rhydd, prop, prop, prop tin, chwarae teg i Archie Griffin, ddim yn cael llawer o rygbi yn fath, wedi, well, oh, wedi bod yn sâl yn do. A aethon nhw'n mynd yn dda. A hefyd, Jack yn wastad yn chwarae dda, a both yn chwarae dda hefyd, chwarae teg efo. Be ydych chi'n meddwl am y gêm? Ie, yeah, wel, oedd e'n... Oedd e'n berfformiad rhwystredig, achos fi'n credu, yn amlwg, Cymru'n colli 'to, lot byddech chi'n yn anghywir, ond o ti'n sôn fan'na am Joe Schmidt, a a fi'n credu bod angen canmol Joe Schmidt a be mae 'di wneud gyda Awstralia, achos mae'n i gofio, jyst dros blwyddyn yn ôl, roen ni ddeugain o bwyntiau ar Awstralia yng Nghwpan y Byd, a wedyn fi'n credu mae'r newid sydd wedi bod ynddyn nhw o fewn y flwyddyn diwetha yn yn haeddu canmoliaeth. Yn amlwg, Oedd, fi'n cytuno, oedd ambell i bositif, ond fi'n credu mae Dewi Lake yn enwedig yn taflu mewn i'r linell. Fi'n gwybod mae wastad wedi bod yn, yn, yn dda am hynny, ond ers cael ei wneud yn gapten, mae fe, mae fe'n teimlo fel rhyw beast gwahanol nawr bellach, a mae, mae fe rili yn um, ymfalchïo'n falch o fod yn gapten a, a'n cymryd y cyfle hynny i, i arwen o'r blaen. Ie, yeah, Jack Morgan, fel mae Jack Morgan ym mhob gêm, mae fe, mae fe 12 out of 10. Ond ie, yeah, ond fi'n credu o just ar ôl y dechreuad uffernol 'na, i gael ein hunain nôl mewn i'r gêm wedyn, yy, o'n i'n meddwl bod hwnna yn haeddu lot o glod, ond wedyn jyst oedd y gear arall 'na gyda, yym, gyda Awstralia, oedd ddim gyda Cymru mewn ffordd, a oedd hi'n brynawn hir iawn, a fi'm fi'm yn gwybod o le o't ti'n iste, os oedd yn amlwg, ond ar y teledu, oedd llwyth o bobl yn gadael ar ôl tua 50 munud i awr. A mae hynny'n beth trist, os 'di hwnna'n rhywbeth ni'n gyfarwydd iawn gyda yn rygbi. Oedd e'n amlwg yn y stadiwm bod pobl yn gadael yn gynnar? Dim mor gynnar. Tua'r ar ôl 70, 75 munud. A lot o'r, lot o'r ceisiau nhw o'r camgymeriad ni, really. Oedd yn, ond pan ydych chi'n meddwl am y ceisiau oedden nhw'n sgorio, oedd o ddim sort of to ar, tôn ar ôl tôn, o, o, dim lot o pwysau arni, really, o just cam, a i, brec bach a wedyn sgorio. A ar y sgarmes symudol nhw, yn arbennig o'r dda. So, ond na, ond cwestiwn i chi really, ydy amddiffyn ni angen chydig bach o, a gwaith Mike Forshaw eisiau chydig bach o crafu, really, oherwydd, dim yn, dim yn, mae'n ma reit hawdd i sgorio yn erbyn ni erbyn rwan, yndi? Ond ie, a dyna'r pryder yn dyfe, mae'r timoedd 'ma gyd yn rhedeg trwyddo ni yn hawdd, a fi'n gwybod yn yr ugain munud ola falle, o'n i'n gorfod chaso'r gêm a oedd camgymeriadau'n mynd i ddigwydd, ond mae'n twmlo fel bod yn up-front tackles ni ddim digon da, a bod timoedd yn mynd trwy'r, neu mynd dros y gain line llawer rhy hawdd, a ma'... A fi'n credu mae, ma' lot o fe yn seicolegol, achos yn amlwg, ni o hyd yn sôn am, o, mae tîm sy'n ennill, maen nhw'n dod mewn i habit o ennill, a mae'n hawdd cadw'r run i fynd. Ar hyn o bryd, fi'n credu bod Cymru y gwbl gwrthwyneb i hwnna mewn ffordd, a bod colli nawr yn habit, a bod ni ddim yn gwybod sut, sut i ddod allan o'r rut 'ma ni ynddo, a hwnna sy'n falle achosi peth pryder yw sut 'y ni'n dod allan o'r run 'ma ni yno ar hyn o bryd, achos yn amlwg, De Affrica ar y penwythnos, newn ni drafod hwnna'n ymhen bach nawr, dyw hwnna'm yn wneud dim byd haws. Wedyn, Chwe Gwlad, y gemau cartre yw Lloegr a Iwerddon, wel, dyw, does dim un o'r rheina'n gemau hawdd chwaith. Wedyn ni'n ni'n edrych ar yr Alban a'r Eidal oddi cartre wedyn, yym, ie, dwi ddim yn argoeli am fod yn flwyddyn hawdd i i Gymru os nad y'n nhw'n troi neu dod allan o'r um, o'r rut 'ma maen nhw'n ei ar hyn o bryd. Ie, yeah, dyn ni, dyn ni, ar amddiffyn ni, ar ôl dyn ni dechrau blino, dyn ni colli allan ar y physical, ma, ma, lot o'n nhw, dim byd yn erbyn Blair Murray a Cam Winnett, ond dych chi'n gweld, just ar hyn o bryd, a ffordd dyn ni chwarae hefo wyrach, ffordd di, dim yn swtio ni. A hwnna'n actually cwestiwn mawr i fi, os, you know, sut dyn ni'n mynd i datblygu fel tîm a sut fath o'r gêm dyn ni'n mynd i chwarae sy'n sy siwtio'r y, y bobl sy'n sy ni ar gael. Odyn, achos fi'n fi cytuno. Ar nôl falle yn yng nghyfnod cyntaf Gatland, oedd Shane Williams yn amlwg lot llai na pawb arall, ond oedd pob un arall yn fwy o faint, yn fwy o gyrff ac ati, a nhw mewn ffordd yn gallu cuddio'r ffaith bod Shane Williams yn llai. Problem yw nawr, mae gymaint o'n holwyr ni yn llai, dyw e ddim mor hawdd i guddio hynny, a fi'n credu bod hynny yn cael ei weld yn enwedig yn amddiffynnol, bod ni'm yn gallu cystadlu yn yr olwyr, a mae'n gofyn lot o gwaith i'n blaenwyr ni, a wedyn mewn i'r ugain munud ola, maen nhw 'di blino, a falle bod y profiad ddim gyda ni oddi ar y fainc i balans o beth sy'n cychwyn y gêm, a wedyn mae jyst yn neud e am brynhawn hir iawn, ond na, mae'n mae'n amser pryderus, ond fi'n credu fel hefyd, fel fi, dim bod fi eisiau mynd nôl a canmol Awstralia gormod, ond oedd Wright y fullback, oedd e just ar blaned gwahanol, oedd e just, oedd e, gath e un o'r gêm yna le oedd popeth yn iawn, a sgoriodd e hat-trick fi'n credu, yndo fe? Wedyn, no. Oes, mae lot o waith y Cymru wneud, a mae angen felly edrych ar y ca ac oddi ar y ca i ddod allan o'r cyfnod ma'n ni ynddo fe. Ond fi'n credu bod, beth yw'r gair, bod falle Sbaen fel asgwrn cefen tîm rhyngwladol i gael 'na, jyst bod eisiau ni weld beth sy'n adeiladu o gwmpas hwnna. Achos mae lot o chwaraewyr ifanc 'da ni, mae cyfartaledd oedran y tîm yn ifanc iawn, felly mae dyfodol i'r tîm yma, ond beth 'y ni ddim yn moyn yw bod nhw'n yn eu 30 cap cynta, er enghraifft, yn colli dros ugain o gemau, a mae hyder nhw wedi mynd, a mae'n anodd wedyn cael nhw allan o'r twll 'na. Dyna fi'n credu beth yw lot o broblem Sam Costelow ar hyn o bryd. Mae hyder wedi mynd achos bod e wedi gorfod chwarae mewn tîm rhanbarthol oedd ddim yn chwarae dda yn dda llynedd yn y Scarlets. Mynd bant â Cymru, nhw ddim yn wneud yn dda, a mae'r pwysau'n cynyddu, a mae jyst... Mae social media yn lle peryglus. Mae, yn amlwg, mae rhyddid a pawb i weud beth maen nhw eisiau, ond maen nhw'n yn... Beth yw'r gair? Mae hefyd yn hawdd anghofio bod y bobl 'ma'n gallu darllen y negeseuon, a fi'n credu, bron a fod, mae eisiau rhai o'r chwaraewyr 'ma gael brêc o mis, 6 wythnos, a jyst canolbwyntio nhw eu hunain, achos maen nhw'n chwaraewyr da, dim yn chwaraewyr gwael, jyst mewn patch gwael. Wel, dwi'n edrych ymlaen ar diwedd y cyfres. I'm sure maen nhw, mae eisiau mynd yn ôl i'r clwb, eu clwbiau a dechrau mwynhau chwarae rygbi eto. Yeah, a fel, mae ma, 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 mae, mae rai bobl yn sgwennu pethau really gas. Un peth o'n i ddim yn hap, wel, yn siomedig really ar dydd Sadwrn oedd, o'n i gallu weld chydig bach yn erbyn Fiji, rhyw fath o ymosod ni yn datblygu. Oedd yn, dwi'n meddwl, chydig bach fel, defnyddio fel arrowhead yn dda, i'r Werddon yn defnyddio. Oedd hwnna ddim ar gael. Oedd o'n ddim, o'n i ddim yn gweld o'r cwbl a dydd Sul. So, so fel, fod i'n deud, dwi ddim yn gwybod sut ti'n gallu chwarae fel hwnna un wythnos, a dwi'n meddwl, swn i'n meddwl ymarfer fel hwnna, a peidio chwarae hwnna ar y gêm nesaf. Oedd e ddim yn cicio'r bêl, ond ddim yn, wrach, ni, well o'n ni wedi cicio bêl mwy. Ond oedd nhw ddim wneud. So, dyn nhw wedi newid y game plan, neu just gormod o bwysau i chwarae hwnna. Dwi ddim yn gwybod. Ie, yeah, fi'n credu falle hefyd y broblem yn dydd Sul, gan bod Australia wedi sgoro gymaint o bwyntiau yn gynnar, bron o fod mae game plan A yn diflannu a straight mewn i game plan B i drial dod nôl mewn i'r gêm. A mae'n anodd iawn wedyn, ond o'n i'n twmlo, yn enwedig yn ymosod, o'n i'n lateral iawn dydd Sul. Oedd ddim... Oedd e fel bod ni'n rhedeg mas o syniadau yn gynnar a bod ni jyst yn mynd gros y ca a gobeithio bod rhywbeth yn digwydd ar asgell dde, wedyn all the way nôl i'r chwith a gobeithio bod rhywbeth yn digwydd ar yr asgell chwith. A'n amlwg, pan does neb yn cymryd y bêl 'na neu'n... trial mynd dros y, y, y gain line, mae'n ma anodd iawn roi amddiffyn dan bwysau, achos maen nhw jyst yn gallu eistedd yna. A Sa i'n gwybod, fi eitha lico'r tîm sy'n cael ei ddewis i gêm De Affrica, ddewn ni mlaen i hwnna mewn, mewn chydig, ond dwi'm yn gwybod os mai erbyn De Affrica yw'r gêm iawn i chwarae'r tîm yma hefyd, achos bod, achos bod De Affrica mor gorfforol, mae fe'n... Mae'n ma bron o fod fel bod e wedi dewis y timau anghywir erbyn y gwrthwynebwyr anghywir. Achos yn amlwg, um, yn di, ni'n dueddol o weld timoedd yn cael ei, ei, ei dewis i matcho lan yn amddiffynnol falle i sut mae tîm arall yn mynd i ymosod. Ond mae'n twmlo fel bod ni jyst yn mynd, reit, pwy gallwn ni chwarae erbyn De Affrica er mwyn bod nhw'n cael game time? A um, yeah, ond fi jyst yn gobeithio nawr fydd, bydd lot o falle pedair wythnos 'ma yn canolbwyntio ar fel sut 'y ni'n mynd i drial torri De Affrica lawr. Achos dyna, dyna, byddwn ni'n meddwl bod neb lot yng Nghymru yn gweld ni'n ennill y gêm. Na. A, a bod yn gwbl deg. Mae'n ma, ma, mynd yn ôl i Hanson, mae'n just, just, just os ni'n gallu performio'n well. Os ni'n gallu a, a fi'n credu, ie. Performance i fewn, di. Ie, yn union. Beth, neu unrhyw person sy'n you know, gwylio rygbi a gwybod chydig bach o am, amdano fo, dyn ni ddim yn mynd i ennill. Sgen i ddim chance. A, a efo'r tîm mae wedi dewis hefyd. Sgen, you know, ma, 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 you know, ma, ma nhw mor gryf yn you know, mae ma dyfder yn De Africa. Dyna pan maen nhw tîm gorau yn y byd, dwi'n meddwl. Dim just y, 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 y first 15, first 23, you know, a, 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 you know, a, a carfan i gyd yn gallu, you know, stepio fyny a wneud yn dda yn y, yn y, yn y, yn y, yn y, yn y rygbi rhyngwladol. Odi, dim lot o dimoedd rhyngwladol sy'n gallu gadael Eben Etzebeth a RG Snyman ar, ar y fainc. A chwarae teg i, i Rassie, mae wedi rhoi rest o'n i Ox yn do. So, do, dan, danka, danka. Ie, ie, yn union. Na, mae'n... Am hwnna. Odi, ond, ond falle pwynt ola'r gêm Australia, yn amlwg, concedo hanner cant o bwyntiau adre, um, mae hwnna'n gadael sour taste yn y ceg, ond yn enwedig falle gyda ti wedi teithio be, 4 awr i, i fod yn y stadiwm, 4 awr a hanner? Ie, bron. Ie, dyw hwnna ddim yn, yn deimlad braf iawn, byddwn ni'n meddwl ni'n gorfod teithio nôl i gogledd ar ôl, ar ôl concedo gymaint o bwyntiau. Ie. Yeah. Na, na, a dyna dden ni'n mor siomedig, ond i deud i, i fod yn onest, dwi'n disgwyl rhywbeth yr un fath dydd dydd Sadwrn. Os, you know, pan fy ni wedi chwarae nhw, wedi chwarae nhw do'n yn Twickenham a ar cyn yr Cwpan y Byd, a nath nhw sgoro lot o geisiau yn erbyn ni. So, os ni cadw nhw o dan hanner cant, llai na'r, well, llai na'r 8 ceisiau nath Australia sgorio, wrach yn hwnna'r rwy fath o, o, o llwyddo. A falle mae hwnna'n le da i ddechrau wedyn, yndyfe? Stopo nhw sgoro 8 cais. Y broblem yw, mae 'da nhw olwyr sy'n gallu rhedeg o bobman, a mae 'da nhw blaenwyr sy'n gallu symud rolling maul 60-70 metr lan y ca. Mae'n mynd i fod yn dipyn o her, bydden ni'n meddwl, stopo nhw sgoro fwy nag 8 cais. A, a peth yw, mae gen, a dyna beth sy'n wahanol i tîm rygbi, tîm Cymru, yw mae sylfaen nhw, sylfaen nhw mor gry, ond os nhw, os nhw mewn chydig bach o trafferth, maen nhw'n mynd i nôl at hwnna, ynddo. Llinell, rolling maul, penalty, cio'r cornel, sgorio. A ar hyn o bryd, dwi ddim yn gwybod be di cryfder ni. Sgennym ni ddim cryfder. Na, a mae'n mae'n ddiddorol yn dyfe, fel ti'n sôn am ryw fath o game plan De Affrica fan'na. Mae rygbi'n hawdd pan ti'n neud y basics yn iawn, a dyna beth mae De Affrica yn neud mor dda yw maen nhw'n neud y basics, a maen nhw'n gwybod, bob tro ni'n cyrraedd y 22, ni'n mynd i sgoro'r cais neu ni'n mynd i sgoro penalty. Ni ddim yn cyrraedd y red zone a gadael heb ddim byd. A dyna shwt mae ennill gêm rygbi o'r diwedd, yndyfe? Dyw e ddim... Odi. Dyw e ddim yn rocket science. Nacdi, nacdi. Ond, you know, os, os ni symud mlaen, is, is, be ydych chi'n meddwl fydd y sgôr? Dis, you know, be dych chi'n gobeithio cael allan o'r gêm? Wel, fi... Fi'n mynd dis fel, fi'n mynd disgwyl ni sgoro lot o bwyntiau. Fi'n fi gobeithio... Na. Fi'n gobeithio byddwn ni'n rhoi patrymau at ei gilydd, byddwn ni'n trial chwarae bach o rygbi yn amlwg. Mae wedi mynd â, â Costelow fel maswr a Ben Thomas yn y crys deuddeg. So mae hwnna'n rhoi yr argraff i fi bod ni eisiau chwarae bach o rygbi. Um, fi jyst yn moyn gweld ni'n cael go, fel bod ni'n colli sgôr tebyg i Awstralia, bydden ni'm yn rhy upset achos mae'n meddwl bod ni 'di trial pethau. Beth dwi ddim eisiau yw i ni fynd yn defensive a fel jyst cico'r bêl ffwrdd a trial amddiffyn o bobman, achos 'da yym Cheslin Kolbe ar un asgell a yy Arenze ar y llall, ie, yym maen nhw'n mynd i rhedeg o bobman, 'dyn nhw 'dyn nhw'm yn poeni. Dyw hwnna tibod, ma' hwnna'n... ma' ma'r tacteg cico fi'n credu'n gorfod diflannu, a ma' jyst yym Ie, jyst rhoi rhoi good shot iddi a bod ni'n sgoro cwpl o bwyntiau a falle dangos bach o falchder yn y crys, achos fi'n credu yn y flwyddyn, o wel, ers dechrau'r flwyddyn de, mae'n twmlo fel bod disconnection mawr 'di bod falle rhwng y y yr undeb, y garfan a a'r cefnogwyr, a mae'n beth trist i weld, achos os os oes rhywbeth 'di bod am gefnogwyr Cymru erioed, sdim ots sut mae'r tîm yn perfformo, ma' ni'n gweld nhw'n wneud y gorau dros dros i'w gwlad. A fi'n twmlo bod falle cysylltiad 'na 'di diflannu nawr a bod y fans yn dechrau troi ar y tîm hyfforddi, ar y chwaraewyr, a mae'n slippery slope unwaith mae hwnna'n dechrau digwydd os nag oes newidiadau yn yn digwydd yn rhywle. Yr unig gêm yy dwi 'di mwynhau blwyddyn yma oedd, a mi yna hefyd, oedd y gêm yn erbyn yr Alban. Oherwydd oedd o, oce, okay, dyn ni, wnaethon ni, you know, uh, a oedden ni dod nôl yn y gêm a chwar, ti a chwarae chydig bach o rygbi. A dim, dim quite digon i ennill y gêm, piti rwan. Ond, on, you know, oce, okay, okay, a ni dod allan o'r gêm, oce, okay, dyn ni'n gwybod, dwi'n dwi gwybod y ffordd maen nhw eisiau chwarae, oce, okay, maen nhw tîm ifanc, a gobeithio, ond does ddim wedi bod dim cynnydd ers hynny. Dim cynnydd o gwbl. A fel ti'n dweud, ydych chi'n mynd yn ôl at, at, at y gêm, y prawf uh, allan yn Australia. Dyn ni'n mynd, maen nhw wedi yn ymlaen, a dyn ni ddim wedi symud, wel, wrach wedi mynd yn ôl. A, Ie. Yeah. A, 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 so, yeah. So, dwi'n mynd, dwi'n dwi dall y tîm, uh, a dwi'n ni wedi dewis. Uh, a to, chwarae teg, a Tom Rogers game yna, yn uh, uh, disil diwetha hefyd. Uh, poeni chydig bach am Blair Murray, am, am cefnwr. Ond mae o wedi deud, ma, dyna do, de, safle fo. So, gan i weld, ie. Yeah? Lot o bwysau fo. A fel dwi'n deud, ma, a dwi'n falch mae Freddie uh, Thomas di enw fo, ie? O, yeah. mae, mae o, cyn, cyn mae o, ail, ail meddwl, diflannu yn o'r i gael, i gael oiw. So, you know, sure mae hwnna rhywbeth mawr i fo. Be, be ydych chi'n teimlo fel, um, dwi'n gwybod ydych chi'n cefnog, uh, cefnogi uh, Scarlets, do, do, Kemsley, Mathias a Henry Thomas, Dim wedi cael dim gêm, dim amser ar y cae o gwbl. Grêt, mae'n mynd, grêt, mae'n mynd yn ôl Scarlets, so ddim, ddim ar, ddim, ddim ar ar anaf. Uh, ddim yn deall yna. Na, siomedig mewn ffordd, achos o'n i'n meddwl pan nath e um, ddewis y garfan gyfan, oedd tri prop, uh, loose head, tri tight head, o'n i'n meddwl falle bydden nhw'n cael gêm yr un yeah. yn y, un o'r tri praf. A bron o fod, bod wedi dewis y tri falle loose head gyda, reit, bydd e'n chwarae mewn Fiji, bydd e'n chwarae mewn Australia, bydd e'n chwarae mewn De Affrica. Ond y ffaith bod nhw wedi cael dim munudau o gwbl yn amlwg yn, yn, yn delighted fel cefnogwr Scarlets, achos fi'n credu bydden nhw'n ffit yn barod i fynd a'n, a'n awchu i fynd ar y ca, os maen nhw wedi cael dim rygbi mewn mis. Na, Ond na. Um, dwi ddim yn cytuno ar galw pobl mewn i'r garfan er mwyn dal tackle bags. Un peth â Kieran Hardy wythnos 'ma. Os nag oedd Kieran Hardy yn cynlluniau Gatland i fod yn y 23, beth oedd pwynt galw fe fyny? Yym, ie, ma', dwi, dwi ddim yn, dwi ddim yn ffan o hwnna, ond dyna ni, yym, Scarlett sy'n elwa o hynny. Ond i fod yn ôl, o' ti'n sôn am Blair Murray fel cefnwr. Yn bersonol, yn dilyn perfformiad Tom Rogers wythnos diwetha, Bydden ni 'di rhoi Rogers fel cefnwr, achos o'n i'n meddwl bod e'n wych yn yr ar. Yym, fi'n credu bod e 'di wneud y penderfyniad iawn falle yn newid Cam Winnett. Um, fi'n twmlo, mae un arall sydd wedi chwarae gymaint o rygbi dros y flwyddyn diwetha, am chwaraewr ifanc, mae sydd dal yn dysgu grefft, mae angen brêc ar y chwaraewyr yma, so fi'n... Dwi ddim yn... Wel, dwi'm yn anghytuno gyda dim un o'r tri newid mewn ffordd. Yn amlwg, Wainwright ar hyn o bryd falle yw'n unig out and out eight. Mae Taine Plumtree wedi chwarae yn Scarlets leni, ond um, fi'm yn gweld ba... Dwi'm 'di... Oedd e'n 'di cael ei anafu ddechrau'r tymor, ddim nôl yn holliach sbel, so felly mae hwnna'n... Fi'n cytuno gyda hwnna. Yym, drueni gweld Adam Beard yn mynd, achos fi'n credu wnaethon ni sylwi yn go gloi dydd Sul diwetha, yr effaith mae colli prif neidiwr yn y linell yn wneud, yym, achos, a meddwl beth o-... Fi'n credu aethon ni 100% erbyn Fiji, Ath pethech yn wrong go gloi pan gollon ni Adam Beard. A rwy'n dwi'n cefnogi y Gweilch, fel ni'n dweud. Of course, yeah, of course, A yeah. dwi'n just poeni rwan os dyn ni, you know, os di o'n, mae'n, os o'n ACL, yeah. wrach mae wedi chwarae gêm olaf i, i Gweilch hefyd. Cos mae hwnna'n fel arfer, mae'n 9 mis, blwyddyn allan y gêm yndi. So, yeah, you know, a, mae hwnna'n really siomedig. Gobeithio ddim mor drwg na hynny, ond ie. Yeah. O, yn, yn sicr, a, a gwellhad buan iddo fe, achos fi'n credu mae fe wedi bod yn gymaint o asset i, i Gymru a, ac i'r Gweilch, achos mae fe'n chwaraewr gwahanol iawn falle i unrhyw ail reng arall sydd gyda ni yng Nghymru, jyst y ffordd mae fe'n symud ei gorff a a cael ei gorff yn disrupto mauls y gwrthwynebwyr a a mae freichiau fe mor hir, felly gobeithio mai dim hwnna yw'r tro y tro ola byddwn ni'n gweld e ar gar rygbi yng Nghymru, ond ie, gwellhad buan iddo fe. Ond fel fel ti'n sôn wedyn, yym, mae hwnna'n agor y drws i yy Freddie Thomas ddod oddi ar y fainc i ennill ei gap cynta, a a yn amlwg nawr bellach ni'n ni'n gweld mae'r chwaraewyr yn dod oddi ar y fainc, felly bydd e bydd e yn ennill ei gap cynta dydd Sadwrn, a yym ie, baptism of fire I guess falle yym yn yn dod lan erbyn De Affrica, ond yy be maen nhw'n gweud, um, to be the best you've got to beat the best, so mae'n man cychwyn yn, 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 erbyn, yn erbyn y gorau. Um, un peth sy'n ddiddorol, ynddo fe, yw Sam Costelow yn 10, Ben Thomas yn 20. Does dim un o'n nhw y chwaraewyr mwyaf. Dwi'n cymryd mai dyna'r sianel fydd De Affrica yn targedu am 80 munud brynhawn dydd Sadwrn? Wel, mae canolwr nhw yn, yn, maen ma, ma nhw profiadol a gry a, wel, siŵr i fod, ie. Yeah. You know, ond, a chwarae teg Costelow, mae o'n dawr iawn. Un peth, you know, mae o'n, mae o'n, you know, mae o'n gwneud yn dda, dwi'n meddwl, am ei faint i'w taclo. A Ben Thomas yn oce okay hefyd, ond yn siŵr. Yn, yn unig, dim wan, dim yn wan, di, Hendrickson, Jordan a Jaden, dyn nhw ddim, maen nhw'n chydig bach yn di brofiad hefyd, fanna, so wrach mae yna cyfle fanna. A Fassi yn gallu fod yn, yn arbennig o'r dda, neu weithiau ddim yn mor dda. So, siŵr ni mynd i targedu o hefyd. Ydy, a gobeithio falle byddwn ni'n rhoi'r yr up and unders, bod ni'n gallu cystadlu, achos mae Cymru falle'n euog ar adegau o roi'r o roi'r gic fyny, ond bod y gic rhy hir, a mae'n wneud e yn hawdd i'r i'r cefnwr. Ond os ni'n rhoi'r cefnwr dan bwysau, yn sicr bydd 'na yym bydd 'na gyfle fan hynny hefyd. Wrth gwrs, yym fe fydd 'na Gymro yn gobeithio dod oddi ar y fainc i Dde Affrica hefyd. Yym, wedi gweud bod e, bod e ddim eisiau chwarae i Gymru, a wedyn yn chwarae'n dda iawn. Pam mai? Ie. Mae gen ti dewis i chwarae i De Affrica neu Gymru. Pwy sy'n mynd? Pwy... Ges i dy magu yn De Affrica, a, a ti, gen ti, ti, you know, mae gen ti cyfle dda yn, y, rwan, yn y dyfodol, chwarae, No brainer. No, no brainer, no brainer. Felly pob lwc, wel fi'n gweud pob lwc i Cameron Hanekom. Dim gormod o lwc, ond gobeithio, gobeithio geith e gap a bydd e'n cael, bydd e'n cael gêm um, reit average. Nawr, yn amlwg, un peth ni ddim wedi trafod 'to, a falle mai hwn yw'r wel, i i gyfieithu idiom Saesneg, yr eliffant yn yr ystafell. Dyfodol Warren Gatland yn dilyn, yn dilyn y gêm dydd Sadwrn. Rydyn ni'n credu mai fe fydd yn hyfforddi Cymru pan fydd y Chwe Gwlad yn dychwelyd ym mis Chwefror? Ar ôl dydd Sul a'r y cyfweliad nos Sul, o'n i'n meddwl, wyrach. Ar ôl bod cyfres, maen nhw'n cael uh, cyfarfod crafu, dwi'n meddwl. So, doedd o ddim pwynt i, i sacio fo, uh, you know, syth ar ôl y gêm yn Awstralia. Mae'r ffordd i, you know, go iawn uh, y proses i, i dilyn. So, so mae rhaid nhw'n wneud hynna. Mae o'n deud mae'n caru a, a gofalu am uh, rygbi. So, cwestiwn mawr yw, ydy o uh, mynd i ymswyddio? Dwi ddim yn meddwl mai mi fydd o. So wedyn ti'n sôn am lot o, o arian i, i, i cael gwared o fo. A, you know, so dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. A dyn ni gwybod beth, you know, y sefyllfa efo cyllid yn yr undeb. No, fi'n fi cytuno ti. A fi'n fi credu, mae'r ffaith bod e wedi cynnig ymddiswyddo yn mis Mawrth ar ôl y Chwe Gwlad a bod Abertawe wedi troi rownd a gweud na, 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 cadwa di'r envelope 'na, dan ni'm eisiau gweld hwnna. Dwi ddim yn gweld e'n cynnig eto, achos fel fel ti'n sôn, ma' ma'r arian sy'n caf- cael ei daflu o gwmpas o faint bydde fe'n costio'r undeb i gael gwared arno fe yn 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 swm anferthol. A felly pam bydde ti'n gadael swydd os ydyn nhw'n cynnig gymaint o hynny o arian i ti? Yym... A dim dim jyst ddod, nacdi, herwydd os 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 ti yn cael gwared o o Gatland, be am Howley, Alex King, Forshaw, Jonathan Humphreys. So mae'n mynd i costio'r... Miliynau, yn dyw e? Dwi'n meddwl. Odi, felly... Miliwn o bunnau. Odi, dyw e dyw e ddim yn benderfyniad hawdd, a fi'n credu hefyd fel... Y broblem arall sy yw pwy nesaf. Fi 'di gweld rhai enwau sy'n cael eu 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 taflu o gwmpas, a maen nhw'n ddibrofiad iawn ar y lefel rhyngwladol, falle, yn enwedig falle fel prif hyfforddwr. Um, fi'n gwybod Os di o'n mynd, fyswn i'n rhoi rhywun dros dro, just dros y chwe gwlad. Ie. Yeah. Just, a wedyn, proses you know, go iawn, ac hefyd gofyn y cwestiwn, os dych chi yn cael ei penodi, sut, sut mae Cymru'n mynd i chwarae? Yeah. Fel enghraifft, Concepolmi yn, yn Ariannin, ia? Maen nhw'n chwarae hollol wahanol i pawb arall, ond mae'n siwtio nhw, a siwtio resources nhw, ia? Bobl, so dyna, os nhw yn cael, os nhw yn cael cyfle i, i penodi rhywun arall, dyna'r beth dwi eisiau gweld. So, wel, wrach ti'n mynd i ddweud. Mae'r un dyn sy'n ar hyn o, bo, ar hyn o bryd sy'n hyfforddi lawr yn Llandasi, Abertawe, sy'n ar gael. Dwi'n mynd deud penodi o fel hyfforddwr, ond on, fysa nhw'n gallu rhoi chydig bach mwy o hyder ar dros dro. A hefyd... A wedyn, a wedyn agor, agor, agor y, you know, sefyllfa a, a, a gobeithio cael rhywun dda. Ma, cos mae yna, mae ma sôn bobl eisiau cael y, y cam nesa o i, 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 i trio coachio yn, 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 yn yr international field. O, yn sicr, a mae'r ma, ma, ma gŵr sy'n hyfforddi'n Llandarsi ar hyn o bryd wedi gwneud gwyrthiau yn gwrthdroi mentality y, y garfan yn y Gweilch falle fwy na ddim byd. Un peth, ma, un peth, maen nhw nawr, maen nhw'n edrych fel tîm sy'n mynd mas a, i ennill gêm. Dyn nhw'n edrych fel tîm sy'n, o, ni'n gallu ennill hwn, ni'n mynd i ennill hwn. Fel, a mae tymor diwethaf fi'n credu, cyrraedd, cyrraedd y gêm ail gyfle, yn profi, mae dim ond 3% chance eisiau ar Toby Booth i wneud rhywbeth i weithio, a mae fe'n wneud e weithio. Um, Bydde fe eisiau swydd? O bosib. Mae fe, ma fe'n amlwg 'di wneud, neu 'di mynd ar gweilch gymaint â mae fe'n gallu. Um, bydde fe'n gam, y cam nesaf felly. So cawn weld. Mae'n sicr yn, yn sgwrs dwi'n credu fyddwn ni'n dychwelyd nôl ati tro ar ôl tro um, dros, dros y misoedd nesaf. Nawr, cwpl o, dim, cwpl o bethau eraill. Dydd Sul yn Mae'n mae bwysig, dydd Sadwrn, ond mae dydd Sul falle'r un mor bwysig gyda AGM Undeb Rygbi Cymru. Um, bosib fydd 'na bach o dân gwyllt yn y cyfarfod 'na, byddwn i'n meddwl bydd 'na... Fyswn i'n meddwl. Ie, yeah, dipyn o, o drafod dwys. A ma' fi'n credu ma' hwnna'n rhywbeth pwysig falle yn arwain at beth fydd yn digwydd i'r i'r tîm hyfforddi nesaf, beth sy'n dod allan o, o, o'r cyfarfod yr, yr undeb, achos um, mae lot o grafu pen a lot o um, edrych ar eu hunain felly i wneud, i weld sut yn union, neu le maen nhw wedi mynd yn anghywir felly, a sut i ni wedi cyrraedd le ni wedi cyrraedd gyda'r tîm rhyngwladol. A un peth arall sy'n sy mynd yn hwyr rwan, mae nhw i fod, mae yna cynllun gweithredu i, i, uh, i, well, i fod, i fod yn allan erbyn rwan. Siwr maen nhw'n aros rwan tan yr AGM, sut maen nhw'n ar, arbed rygbi yng Nghymru. A, a allan o hwnna, bydd, bydd hwnna'n ddiddorol iawn. Be, be yw dyfodol i'r rhanbarthau? Faint o arian maen nhw'n mynd i cael? Cos mae am, amceinion, mae ma, ma, ma rhyw fath o uh, gyhoeddi rhyw document yn dod, deud, do. dyna, you know, high level, dyna beth dyn ni eisio, dyna, dyna beth dyn ni disgwyl, ond rwan dyn ni eisiau gweld, wel, sut dyn ni'n mynd i cyrraedd yna. A mae gymaint dim just ar y cae uh, rhwngwladol, pethau sy'n o tu ôl sy'n ofnadwy, uh, you know, beth sydd wedi digwydd eto i mewnwad, you know, mae yna lot o bethau uh, a sy'n sy really ddim yn dda iawn. Yn y, a ni'n meddwl, wel allan ni'n naif, a pan oedd Abi Tîn i gael ei uh, penodi, yn meddwl, oce, okay, cyfle rwan i symud ymlaen. Ond mae Nigel Walker dal, dal yna, yndi? Odi, mae'n sicr, mae yna... Um... You know, dwi'n gwybod sut, Uh, ond fel mae o'n. Na, mae hwnna'n felly'n gwestiwn gewn ni ateb iddo fe ar ôl dydd Sul, achos yn sicr mae lot wedi digwydd tu ôl, fel ti'n sôn, tu ôl y, tu ôl y llenni fel mae, yeah. sy'n sy anghywir. A fi'n credu, mae'n hanfodol bod ni'n cael y ddogfen 'ma a'r gweledigaeth allan cyn gynted â phosib, achos be ni 'di gweld, dim bod fi eisiau trafod gormod o'r rhanbarthau nawr, achos yn amlwg gêm rhyngwladol sydd ar y penwythnos, ond y rhanbarthau yn cael gwybod mor hwyr faint o arian sy yn y pot ar gyfer y tymor nesa, maen nhw fighting a losing battle cyn dechrau. Dyw dyw e'm yn deg ar rhanbarthau, dyw e'm yn deg ar y chwaraewyr, dyw e'm yn deg ar yr hyfforddwyr sy'n trial adeiladu carfan, felly y y cyflyma gewn ni y dogfennau fel hyn allan, y y gore, yn y mwya o obaith 'da ni falle bod rhanbarthau'n gallu dechrau adeiladu, edrych i'r dyfodol a a gweld reit, ble ni'n mynd nesa nawr i sicrhau bod ni'n well na leni. A wedyn, pwy a ŵyr, unwaith mae'r momentwm yn newid yn y rhanbarthau, mae'r un peth yn digwydd i'r tîm rhyngwladol, a fydd popeth yn yn well ym myd rygbi Cymru unwaith eto. Ond dwi'n siŵr fydd 'na rywbeth arall yn creu yn yn dod fyny fel problem. Felly, cyn bod fi'n gadael ti Nick i fynd, mae un job pwysig 'da fi ofyn i ti nawr. Um, score prediction ar gyfer dydd Sadwrn. Neu, falle um, gap yn y sgôr. Hytrach na score prediction. Oce, okay, na, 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 ti'n rhoi sgôr. Yeah. 48, 15. Dwi'n cymryd i dde Affrica, na i just check o'r agor. Oh, yeah, sorry. Ie, fi'n fi credu, ti ddim bell wrth i fyna fi'n credu. Fi, fi yn ofni bod ni'n mynd i, bod ni'n mynd i ildio hanner cant arall. So fi'n mynd i weud 53 i dde Affrica o... Na, swn i'n mynd i sgoro hwnna, geisio lle. 18 i Gymru falle, 53, 18. Um, yeah. Ond on gobeithio bod ni'n ddau'n anghywir a bod rhyw wyrth yn digwydd a bod Cymru yn gadael yr hydre gyda buddugoliaeth. Um, yeah. Cawn weld. yeah, wishful thinking. Yeah, rhywbeth i dathlu. Just, yeah, just os llai ar, os yna llai ar hynny, uh, gwahaniaeth, fe fydden ni gallu dathlu rhywbeth nos Sadwrn. Yn sicr, mae hwnna'n ma hwnna, ma hwnna rhywbeth i edrych mlaen iddo fe yn ei hunan. Felly, uh, cofiwch, os chi yn gwrando, wedi mwynhau, ni'n gwylio wedi mwynhau, uh, gwasgwch like, dilynwch ni ar y cymdeitha, uh, gwefannau cymdeithasol, at pod uh, Rygbi Cymru. Byddwn ni'n ôl wythnos nesaf i drafod hynt a helynt gêm Cymru De Affrica. Byddwn ni hefyd yn edrych mlaen i'r rhanbarthau wrth i'r rheini ddychwelyd. Felly, Nick, diolch yn fawr iawn. Croeso, croeso, dwi wedi mwynhau. A dwi, fel dwi'n dweud, dwi'n edrych ymlaen i mynd yn ôl uh, am wythnos nesaf, yn gallu uh, dechrau uh, mwynhau rygbi eto. Wrth gwrs. A ymhen mis fydd y, fydd y darbis Cymreig 'da ni, felly mae lot yn edrych mlaen i. Ond na, diolch yn fawr iawn i ti am ymuno 'da ni. Um, edrych mlaen i gael di nôl 'da ni wythnos nesa. Iawn, A edrych mlaen i, edrych mlaen i gael chi gyd sy'n gwrando nôl 'da ni hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi. Oce. Hwyl i ti nawr. Diolch yn fawr. Ta-ra. Nos da. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.